Semua, welcome back to my channel Kali ini aku mau masak olahan ayam Yang bener-bener enak dan recommended Buat kalian rikuk Ini rasanya pedas, manis, dan pokoknya Buat ketagihan ya Ayam bumbu rujak ini bener-bener menggugah selera Dimakan sama nasi anget udah paling pas ya Yuk, yang penasaran gimana aku buatnya Tonton sampai habis Nah untuk bahannya di sini aku pakai setengah kilo atau 500 gram ayam bagian paha Kalau teman-teman mau pakai bagian sayap juga boleh Nah ini ayamnya udah aku cuci bersih Sekarang aku mau marinasi dengan bumbu racik ayam goreng Untuk bumbu marinasinya kalian bebas mau pakai merek apa aja juga boleh ya Nah ini aku pakai setengah bungkus aja udah cukup ya Kemudian aku tambahkan 4 sendok makan tepung maizena Ini fungsinya ketika digoreng nanti bagian dalam ayamnya tetap lembut ya Kemudian aku tambahkan 3 sendok makan air Ini fungsinya supaya lebih gampang aja aku mengaduknya Nah ini kita remas-remas dan kita marinasi minimal 30 menit Sambil menunggu ayamnya dimarinasi, aku mau haluskan dulu 5 siung bawang merah, 3 siung bawang putih, 10 buah cabai rawit, 10 buah cabai keriting. Dan beri sedikit air supaya lebih gampang halusinnya. Nah, ini udah halus ya, kira-kira seperti ini. Nah kalau ayamnya sudah 30 menit dimarinasi langsung aja digoreng Pastikan menggunakan minyak yang cukup banyak dan sudah benar-benar panas ya Supaya nanti matangnya merata dan warnanya cantik Ini aku tutup ya supaya nggak berdarah-darah Nah kalau satu sisinya sudah matang jangan lupa untuk dibalik Nah, kalau ayamnya sudah matang dan warnanya sudah merata, langsung aja kita angkat dan tiriskan. Lanjut masukkan bumbu halus ke dalam pan Ini aku gunakan tanpa minyak dulu ya Jadi aku mau ngurangin dulu kadar airnya Setelah kadar airnya berkurang baru aku masukkan minyak goreng Masukkan minyak goreng secukupnya aja ya Nah ini kita tumis bumbunya sampai matang Nah, kalau bumbunya sudah matang, langsung aja bumbui dengan 1 sendok teh gula pasir, 1 sendok teh kaldu, dan setengah sendok teh garam. Aku tambahkan juga 25 gram gula merah atau gula jawa dan 2 sendok makan air asam jawa. Nah, ini kita tumis sampai semuanya menyatu dan gula merahnya larut. Dan supaya nggak terlalu kering, aku tambahkan sedikit aja air. Nah, kalau semuanya sudah menyatu, jangan lupa untuk koreksi rasa. Kalau rasanya sudah pas, langsung aja masukkan ayam gorengnya. Ini kita aduk supaya ayam dan bumbunya menyatu, ya. Ini kita aduk-aduk sebentar supaya bumbunya lebih meresap ke dalam ayam. Gunakan api kecil aja ya. Oh ya, buat teman-teman yang belum subscribe, bisa subscribe channel ini ya karena satu subscribe dari kalian sangat berarti untuk perkembangan channel ini. Terima kasih banyak, semoga kalian sehat selalu. Nah, kalau udah seperti ini langsung aja kita sajikan. Ini dia ayam bumbu rujak yang tampilannya benar-benar menggoda selera banget ya Nah ini aku tambahkan juga irisan daun bawang Ini opsional ya Selain tampilan yang menggugah selera Rasanya juga benar-benar enak Pedas manis jadi satu Pokoknya ini buat ketagihan banget Apalagi dimakan bareng nasi putih udah paling pas ya yang bingung ayamnya mau dimasak apa bisa dimasak seperti ini ayam bumbu rujak pokoknya ini recommended banget selamat mencoba jangan lupa like comment share dan subscribe happy recook